Talofa, talofa, talofa Samoa oe le atunuu pele. Lenei taeao liugalua Samoa o lenei ua i ai le tafolauga ma le tasaga ia i le faaiuga o aso o lenei vaiaso sa. Ioe. Foi le viiga o le Atua o Sapaota, auā o lele ua matauina e le ta polokalame Samoa e, ia, i le soifua folau o oe le atunuu pele, le alofa faifaipea o le Tama o i le lagi, ua ia taitaitama mai ai outou aao le lima o Papalii, lea ua tai ai le ta folauga ma le ta mafutaga i le ta polokalame faifaipea Aso Toonai lenei i totonu o Aotearoa. Le aai o folauga o lo o tuualaga, ia, ma tuuvalaau atu ai le auauna faatauvaa e logologo puialiiina le tapuai faafogafoga a oe Samoa le atunuu, ia, i mea ua tutupu. Ioe. Le anoanoai o mea sa faapena ua tutupu i lo ta atunuu aemaise foi o tafa e fia o le kelope. Le ta folauga ma le ta saga agai atu i le lumanai, ia, ae o lo o i ai foi le anoanoai i Samoa e o fatia o faigata o le a faapena ona tutupu i le ta faigamalaga. Leaga o aga ia o le soifuaga. Ioe. A o lenei taeao Samoa, ia, e fiafia Papalii Fioivaa Taula mo le lua. Le tamapaua ae le polago, ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale. Ua faafetai i lau tapuaiga. Le viiga lena o le Atua o Sapaota, leaga o lele ua ta toe feutaga'i, fevaaia'i, ioe, i la outou silasila mai ma la outou maimoa mai o lau faafogafogaaga tapuai i Samoa e, o foliga a nei o Papalii. Ioe. Le alofa lena o le Atua e fa'i o oe, ae o lou faatauvaa. E ioe ma talitonu sa outou tofafa i le pogisa ua mavae atu. Sa ou moe foi ma fusi i lou aluga. Sa o tatou taufai tatalo i le Agaga Paia ina ia fusia i tatou i Lona alofa faifaipea. Ae faalafai lo outou soifua ma lou ola, e a le aso lenei. Le aso ua foai mai ma faaopoopo mai e le Atua mo oe ma Papalii i le tamapaua ae le pola, le viiga lena le Atua o Sapaota, faafetai, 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 faafetai tele. Ioe. Ai lenei taeao liugalua Samoa, ia afifio maia. Maliu mai ma Susu mai, tala mai, aao o oe Samoa potopoto i le Maota nei. Ua maea tapena le alofā o le Maota ua lava le faafesagaiga a Segaula i lo outou paia ma lou faatauvaa, aemaise o le ta polokalame faifaipea, toso o le ta fala. Ioe. E faaiuina ai feau ma galuega fai sa tatou saili malo ai, ia, i lenei vaiaso sa. Malo le galulue, faamalo le saili malo, faafetai i la outou sailiga. E fai foi o le gataifale a o gauta ala i tulaga e pei ona i ai ia le soifua galulue o le tatou atunuu i tiute ma galuega sa fitaituga i ai Samoa e, o le faamalo lena. Ioe. Aua tatou te faalogologo tiga, Aua tatou te faavaivai. O lo outou tofi ma lou foi tofi i so o se mea. Na tuuina mai ma fōina mai, ia, e Ieova o au, ia te oe ma au, e ao ona tatou faatino sa le ma aua ne i o tatou tanuina so o se taleni ua foai mai i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, aemaise foi o Papalii. Ae fai mai le auga o aute le autū o mafaufauga, ae o le autū foi o le lauga faatamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei ma le ta mafutaga Samoa. A, le eseesega lea o le silafia ma le iloa. O le eseesega foi lea o le tomai ma le atamai. Ae o le eseesega foi lea o tofiga. Ioe. I so o se tagata soifua ma so o se tagata ola pei o Papalii i le tamapaua ae le pola, pe afai e soona alu, soona fai tulaga e pei ona i ai, ia, le va tapuia, le va nonofo. Ae fai mai le auga o aute i le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago, ua faasolomuli. Ioe. E le gata ua sei e le susuga i le alii loia malaga atu i fafo, totonu o Aotearoa nei, Niu Sila, le faatonuga a le Komesina o Leoleo, se i palaka. Ioe, toe faasolomuli le faatonuga a le Komesina o Leoleo ma lona manaoga Samoa, 10 aso. Na tuuina atu i le susuga ia Liio, se tasi o leoleo sinia, na ia faataunuuina tulaga e pei ona i ai le manaoga ina ia toe sailiilia le amiotonu o le molimau o Samuelu, ia aemaise foi o se tasi o tausala leoleo o le ta atunuu. Le faatonuga lena e 10 aso. Ua le o se loia sinia po o se tama fanau o le atunuu ua ia te ia le taleni, le faamanuiaga o se loia i totonu o le ta atunuu. Na aapa i ai le tamaloa o Lio. Ioe. Aapa mai le tamaloa, aapa mai i le keisi. Le eseesega lena Samoa. O le soifua i tulaga e pei ona i ai taleni ma galuega. Le faatonuga lena. Ae o le a oo i ai le aotelega o tulaga e pei ona i ai le ta polokalame ma le auga o aute, le autū o le lauga faatamapaua ae le polago i le auau o le aso lenei ma le mataupu ua fofolaina e Papalii i le tamapaua ae le polago. E foliga mai e soso toe mafu mea o lo o tutupu ma ua tulai mai. Ioe. Ea, o a mai oe Samoa? O lenei ua tai ai le Aso Toonai, Aso Faraile i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto o lo o faapena ona alaalatai sailimalo ma nopiai ai, avea Amerika ma ona State, ma ona Territory e fai ma nuu mo latou afioaga. A o totonu i le tapuaiga a le ta atunuu, ia aemaise foi i Aotearoa, Ausetalia ma nisi tafa o le kelope. O lenei ua tatou i ai i le Aso Toonai, ea, na lenei vaiaso sa. Na sologa lelei mea uma ma manuia mea uma Samoa e le atunuu pele, ia, i so o se tofi ma so o se taleni ma galuega sa fitaituga i ai lo outou paia ma lo outou mamalu. O le upu tautino, e ese le matagofie o le alofa o le Atua ia Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei vaiaso sa. Tautino lea. Le gata i feau ma galuega sa feagai ai lou faatauvaa ma lou auaiga, ia, aemaise foi o aoaoga a nai fanau. Le fiafiaga lena o le loto e faamu ai pea le viiga o le Atua o Sapaota. E fai o le liligi mai o faamanuiaga, ae o le foai mai o le ola i le auauna faatauvaa ma le auaiga. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e. E le i tuulafoaiina outou e le Atua o Sapaota. E ui lava ina afemoe nisi o faigamalaga i le paia ma le mamalu o Samoa ma aiga i e pele ma mamae i mafutaga o le soifuaga nei, ae e talitonu lava le ta polokalame, ia, ua outou silafia ma ou iloa. Ua i ai foi le finagalo paia o le Atua e faamalamalamaina le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai, e ala mai i ana auauna paia ma le laugaina ma le folafolaina o le finagalo paia o le Atua. Leaga e le o se tanu'u lenei. Ioe. Ua na o se mea na aumai tatou te eva ma tafafao ai ma faaaoga lelei ai. Ioe. Le ola na foai mai e le Atua, ae le o se tanu'u lelei. Le lalolagi le tumau lea. Ioe, ae ona o mafutaga mafanafana ma e pele ma mae i so o se tagata o lo o soifua i le olaga lenei, e leai o tatou ma lagona faanoanoaga ona o tulaga o le malaga a le maliu ma le oti. Tapena ma ou tapena. Ioe. E i ai le aso. E i ai le aso o oe, e i ai foi le aso o Papalii. Tatou te faatofa ma le vaaia ai le lalolagi faigata. Ae ao ona tatou tapena. E ao ona tatou savavali i ala o Keriso Iesu. O le ala lena o oe ma au. Ioe, tatou te maua ai le ola e ese atu, le soifuaga e te fiafia ma ou ola ai i le Nofoalii ma le nuu, ma le nuu o le Atua. Ioe. Foi le viiga o Sapaota i lenei taeao. O le a se i amata lava se lagona o Papalii lenei, le tamapaua ae le polago leaga o le upu tautino Samoa e ua tailo foi i le taua i Lusia ma Ukraine aemaise foi o le nuu paia o le Atua ia Isaraelu ma Palesitina Samoa e. Ia ma nisi lava o atunuu o lo o i ai taua i lenei vaitau o le soifuaga. Ae o le taua o mafaufauga ma taua o upu i le gagana faaaogaina ma le va tapuia i le va nonofo o ta tagata Samoa, le taua lea e sili atu ona mafiafia le mataga i le faafofoga ma le faalogologo. Mafua i le a se faamatalaga a le ta polokalame se i momoli atu ai se avea'i ae o se lagona o Papalii i lau tapua'i faafogafoga Samoa? Ua le tasi ua atulasi. Tulaga e pei ona tulai mai ai ia le tagata lenei o Molioo Agakelu, ioe, mafitifiti, aua o te, e taugata ia Papalii le faaiu o le tama lea. Ia, ou te le o iloa po o se afatasi, ia, po o se afa meauli. Ae o tulaga ua faailoa ai ona lagona i luga o fesootaiga faaneionapo ma polokalame a nisi foi o tamalii e agai i ai Samoa, ua matuai manino ai i le faalogologo a Papalii le matala mai o lagona sa natia o lea foi ituaiga tagata i le eleelea, palapala, pefua, e leaga le loto i le susuga i le laauli a le Malietoa. E le faapea ua fai se faamatalaga a le ta polokalame e tu mo le susuga i le Laauli a le Malietoa. Leai. Leaga e eseese le gagana e folau ai tagata Ua nofoilo i ai lau tapua'i faafogafoga Samoa e. E fa'i foi o le gagana a le tagata o lo o faapena ona gagana ai le Samoa i tulaga e momoli mai ai le tofa, le moe, le faautautaga ae o finagalo o taitai o le ta atunuu. A o latou foi o lo o faapena ona tutū i tua ma uulimalua i o latou lima alā latou te tauaiina ai ia le faigamalo na e filifilia i le taeao liugalua lenei. Ai le faalogologo a Papalii i tulaga e pei ona mai ai se lagona o Molioo. A sole sugai. E pei o se tagi a se tamaitiiti e le i tipia tulou le faafofoga a Samoa. O le upu tuusao faa-Asotola. Ioe. Ua pei o se matanana a se tamaitiiti e le i peli tomaina. E aisi le talanoa. O le talanoaga a le tagata o lo o aisi i se mea na faananau i ai lona loto. Mafua i se a? Ua outou faafofoga ma ou faalogologo Samoa e ua talалaupipi e ia lona auai ma le sootaga ma le faigamalo o le aso lenei, aemaise lava o taitai o le ta atunuu i le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Afioga ia Olofiti Vaai, aemaise foi o le fetalaiga ia Leatinuu po o le Afioga i le Faumuina, Wayne Sooialo, ma le Afioga i le Sao Faapito. Aisea le tagata lenei Samoa e ua ia toe talatala ai fatia ua sola? Ae o le a le mea o lo o tupu i le taeao liugalua lenei? E matautia, e tau faaleaga, ua mapuna mai, ua le o se vai e mamā, ae o se vai e matuai palapala Samoa. Ua pei o se mea na lopala ai mea i tua o lo tulou le faafogafoga a Samoa i le tilotilo ma le faalogologo faatamapaua ae le pola i lagona o lenei tagata. Ioe. E ese foi le fia poto o sia foi uso. E ese foi lagona e faaalia ai lona tomai ma lona atamai. Ae o le aotelega Samoa i le taumulimuli. Talofa e. Talofa e i ituaiga tagata na togi so latou sao, na togi se maa i le amataga ma le faamoemoe Samoa e pei ona i ai lo outou paia, i latou uma e lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le tufono foi faatamapaua ae le polago, ae o nisi foi o tama fanau i tupu ma tamalii o le atunuu sa galulue ina ia momoli le mau e faamalamalama ai le tapuaiga a Samoa potopoto. Lea ua i ai le suiga o le Malo i le taeao liugalua lenei. Ae foliga mai i nei ituaiga tagata Samoa e sa o latou togi le moa ae uu le afa. E foliga mai i lagona o tagata na mafua ona faanau latou te o i totonu ma lagolagoina se Vaega Faaupufai ona o lo o i ai le manaoga. O lo o tilotilo e suemea ai, e saili mea ai. O le matautia lena o le aotelega i le tilotilo ma le matamata papalii. Ia foi lagona Samoa e, e momoli atu ai le aveai i le tufono ma le tuualaga, tautuana. E le na o Molioo. O le upu tautino lea a le ta polokalame. E le na o Molioo Angelu, a o lo o i ai ma isi. Sa filofilo i tulaga e pei ona i ai le amataga o le foufou mai ma le amatameaina o tulaga ina ua tulai mai le susuga i le Laauli a le Malietoa, le fetalaiga ia Olo Fitivaai, aemaise foi o le afioga ia Faumuina Wayne Soiau, ma fofoaina ma matimatiina i tulaga e pei ona i ai le manaoga ia Samoa potopoto. o le a matou tulai e faatu le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e finauina le malosiaga, le power sa ia Tuilaepa ma le Heropipi. Lea ua tau lau o faamoemoega. Ae o le talanoa a le tagata lenei i le faalogologo, se ofo foi le loto i polokalame, ia, e le fesiligia lava tulaga e pei ona i ai le faatofalaiga i nisi o tamalii o le tatou atunuu ma polokalame fai leaga e i ai le taua. E tutusa foi i latou o avea ma taitai o le atunuu ma so o se mea ma so o se faalapotopotoga ma finagalo o tatou tagata e faaalia e maua ai se mea taua, se mea aoga i le sila tapuai ma le sila faafofoga a Samoa potopoto. Ae moa, se ua kiga maka. O se taitaliga foi le faafofoga a Samoa ae ua lagona foi le inoino i tulaga e pei ona molitai mai lagona o nei tagata Samoa. Ua na o le tau faaleaga, tau faasese i lagona mafu o lo o faapea ona latou momoli mai. A o e faafogafoga ma e maimoa. Aua ne i galo i lau tapuaiga Samoa e a tatou talanoa i le ulupoo lenei. Leaga tasi lenei ulupoo o lo o faapena ona aafia, aafia i tulaga e pei ona tapisa ai lo ta atunuu i le taeao liugalua lenei. Ioe. O le upu tautino lea. I sailiiliga ma faamaumauga ae o le tuumumusu o le tapuaiga lea. Atonu o i le mafuaaga Samoa e ua outou faafofoga ma ou faalogologo i ai. A. Ua le solomuli. Ioe. Ae aua ne i galo i lau tapuaiga Samoa aemaise lava Samoa potopoto ua o tatou tutū faatasi, tatou te lagolagoina le faigamalo na outou totofi mo tatou filifilia, faamanuia i ai le Atua o Sapaot, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua ne i galo ia i tatou. O so o se mea ua lelei ma mautū, E matautia taumafaiga a Satani le fili ma le tiapolo i auala eseese e taumafai ai e lepeti ai le filemu lea. Ioe. A le filemu lea o lo o i ai le mafutaga mafanafana a taitai o le Malo i le aso lenei. Ua matua oso pa tagata nei i totonu. Ioe. Alu atu i o, ege olo, a uma na ege olo, sau fusi le atinuu. Po o ai lava e faaleaga ai le va tapuia ma le va nonofo ma le susuga i le Laauli a le Malietoa, o ia o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le o i ai Tuivalea, upu tautino. E le o i ai le Tuivalea i le tofa, le moe, le faautautaga i afioga i alii Minisita o le latou tulai mai Samoa i le amataga. A. Na pei i latou na ifo mai i se manava e tasi tulou. Na o latou lima faatasi, tutū faatasi, tutusa loto. E matamata lena le tilotilo a Papalii i le amataga ina ua tulai mai Afioga i alii Minisita ua taua suafa i le ta polokalame ma le amataina o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A. O le upu tautino lena. Na mafua ai foi ona lagona e Papalii lenei le tamapoua ae le pola. A. O i. O i latou nei o le a sulufai i ai mafatiaga o Samoa potopoto. O i latou nei o le a lagolagoina. Seia oo lava ina ua mautinoa le afio mai o le tausala o le atunuu, lea ua avea ma tamaitai Palemia o le ta atunuu, mo latou tutū faatasi, agai i itumalo, totofi mai tulatoa ma toa o itumalo taitasi, tu faatasi finau loa le mau, taunuu le faamoemoega. Lea la ua taumafai tagata. Leaga o le gagana lea a Tuilaepa, O le gagana foi lea a Lealailepule Rimoni Aiafi, lea o lo o faaleoina e i latou nei le taufaaleaga lea. Ioe. Ae o le tilotilo a le ta polokalame Samoa i tulaga e pei ona i ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le taeao liugalua lenei, a e faavavau, faavavau forever and ever. Amene. Mafua i se a Samoa? E le i maea le uluai paeaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Le paeaiga 17 ua taitaia e le Afioga i le Sao Faapito. Tulai mai lona auvaa i afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta. Le lagolagosua a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a lea ua outou silamio. Ua vaai foi ua o tatou papai ma ou tago, pei o Latoma Samoa i mea na folafola mai, aua le lumanai manuia o le ta atunuu. Lea ua i ai le taeao nei muamua. Ioe. Ua fiu e tuualaga i latou nei a mativa ua oge taugata le soifuaga i Samoa. Ua fiu e tuualaga. Le a le mea ua molimauina e outou fofoga ma ou mata? Toli. Se o la le pala taumafa. Ioe. Ua ma, e kasi se kaamu, sole ae puupuu ai papalii. O le matua le talitonu le mea lea e tupu. Ua taunuu ai tala toeaiina i aso la. A, a fua i le oge o le 1974 Samoa. Se i ai le kaamu a lau toeaina sa tu. Ioe. E agai ae taavale ae tu le kaamu tulou lava lau faafofoga Samoa. Ioe. Manai ona lau, a o le vaitau o le mugala e matautia. Ma le tala la si o matou, aua le faia le kaamu. Ioe, a outou fia matamata i tugavaa o lo o fai i le taulaga, o ifo e ta tulaga ae ma, e faapena le ituaiga taamu ua matamata i ai Papalii i le taeao liugalua lenei. Sole e tasi se kaamu. Okaoka sole le uumi le mafaufau. Tasi se koloufi. Ioe, se talo i ngā lā pōkopoto ma. A la tuualaga. Fualaau aina taumatamata, mea eseese i totonu o le ta atunuu Samoa. I lumafale ma lumamaota o aiga i so o se nuu i tua seia oo lava i le maketi i Fugalei ma Savalalo Samoa, aemaise foi o Salelologa i le motu tele i Salafai. A! O se mea ese le matagofie Samoa o tulaga e pei ona taumafai i ai le faigamalo i taitai no tatou tofi. Aemaise lava le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva i fai o le gautaala ae o le gataifale i figota ma i'a o le moana. A la tou alaga ma tufono. Ua la le galulue ola pai e na manatu i tulaga o tupe ua o latou maua i tofiga na o tatou faaea ai i latou. E ola saoloto ai, e le fia palapala tigilima. O fea le mea sili i outou, i outou tigilima le fia palapala? E taua le tigilima palapala tulou le faafofoga a Samoa, i lo le lima e manuneaga ina ua tuu ma ui i tua. E mafuaaga lena e alai ni tuualaga i latou nei. Faamoemoe i le maketi. Faamoemoe i le gataifale ia i latou o lo o sulufai, ona u lea o latou ulu i lalo aua le tofuina o figota o le gataifale ma le moana Samoa. A la omai tuualaga fai mai, sole kasi kasi se kau o se kau i'a, se kau o se kau talo. Tofo i ai. Tofo i ai i tulaga e pei ona i ai le agalelei o le Atua i so o se tagata. E le faapito foi manu ia tasi. Tulaga o lo o i ai le silasila ma faamanuiaga a le Atua i so o se tagata. Ae o le tagata lava e maua e ia le paie, lea la e i ai i latou nei o lo o tufonoa ma tuleaga, ia ma aumai loa ma le tau faaleaga. Le tau faaleaga i ina tetele. Aua ne i galo i lau susuga i le alii ulupoo. O le ulupoo lea o lo o tuualaga, o le fili o le tama o le maua. E i ai taeao, e i ai taeao e le toe faafofoga ma faalogo Papalii i lau muga ma lau tau faasese tau faaleaga o lo o e tuualaga. Leaga e maua a oe. E maua a oe i se aso o muamua mai. Ma e le o toe mamao Samoa. O le a se silasila, o le a se maimoa, ae o le a foi se molimau a oe Samoa potopoto i tulaga e pei ona i ai le faatinoina o galuega ma le Matagaluega o Leoleo o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei. Ua manino tulaga e pei ona molia ai nisi o tama fanau o le ta atunuu ina ua o latou taupulepule e faaoo le maliu i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua manino foi tulaga e pei ona uluai faasala ai le susuga ia King Faipopo ona o lafoga ma faaupuga na agai atu ia Tuilaepa o avea ma Palemia o le ta atunuu ma lana faigamalo. Ua manino foi tulaga e pei ona molimauina e le paia ma le mamalu o le ta atunuu sa taumafai atu ai le Failautusi o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi ma le Vaega Faaupufai a e molia nisi sa o latou upu leagaina, lauvavale, upu ogaoga e te le fia faafofoga ma ou faalogologo i ai, agai atu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise lona auvaa ma taitai o Samoa. O le a le mea na tulai mai? Na faamaonia tulaga e pei ona i ai le taupulepule e faaoo le oti ia Tuilaepa. Na faamaonia foi upu sa lalafo i le susuga ia King Faipopo agai atu i le taitai o le ta atunuu i ia vaitau ua mavae Samoa ai. Ae aumai faaiuga a le Faamasinoga i tulaga e pei ona molia ai le tamaitiiti lele o Maifea. E leai se sala. Ioe. Toe molia le isi tamaitiiti gutu leaga, gutu puaa lele o Napikini. Tulou le faafofoga a Samoa. Ua na o se avea'i e taofi ai i tulaga o le tufono ma le tuualaga. O le a le mea ua tulai mai i le susuga ia Papavaa ma lona faletua? Le ala lea e tasi. Ua molia ai ova ma le 200 moliaga ua o tatou molimauina ua faamauina e le Matagaluega o Leoleo e agai atu i lea foi tamalii ma si ona faletua ona o le tuualaga ma le tufono i tulaga e faailoa ai le aiatatau a le tagata. E moni o lo o faatonutonu folau le faavae o le ta atunuu i lau aiatatau ma la'u foi aiatatau e i ai le laina e muta ai ma kolosi ai ia tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai i finagalo ma lagona faaalia. A o le mataupu i le susuga ia Papavaa ma lona faletua i le taumulimuli a le ta polokalame Samoa, le faanaunautaiga o le Samoa auliuli Samoa e ona o tulaga ua matauina ai le lē amiotonu o lo o faatinoina ai galuega a leoleo, tufono ai, tuualaga, faamanatu ia Samoa po omai tatou solo tetee, ae loka ai. Aisea ua eseese ai tulaga o le faatinoga o le galuega a leoleo ia i latou e lagolagoina Tuilaepa ma le HRPP ma le paia ma le mamalu o Samoa e lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le taeao liugalua lenei. O le faafesili tele lena o le mafaufau i tulaga o le taumulimuli ma le tau tuufaatasiga Samoa o galuega fai ma le faatinoga o le Tulafono o lo o faaaogaina ma limataitaiina ai le auaunaga ma le tautuaga a leoleo o le tatou. Aisea ua eseese ai? E le o toe po malae Samoa i tulaga faigata o lo o i ai le soifuaga i le ta atunuu i le taeao liugalua lenei aemaise lava le Matagaluega o Leoleo. Leaga e foliga mai o lo o amata mai le faatumutumuga. Faasolo ae ai ia i latou o lo o faapena ona lalata i le tumutumu lea Samoa, le faatinoina o le valaauina ma tofiga i le faaituau aemaise o tulaga e pei ona faaaogaina lele ua aafia ai o ta tagata. Ae o le fesili tele lena i tulaga e pei ona i ai le taeao liugalua lenei. Aso 25 lenei Samoa. Toe 30 aso ka oo ma patipatia le faamanatuina o le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi o lenei foi tausaga 2023. Ae le itiiti mea ua tulai mai i le folauga o lo o i ai le talosaga ma le folauga i le taeao liugalua lenei, lenei foi tausaga Samoa, i mea o lo o tulai mai i totonu o le ta atunuu. Ioe. O i lea agai i ai se lagona faatamapaua ae le polaga e mafua mai o le tuumumusu a Pulotu ia Papalii. Tau momoli lava le mau. O le a le mau? E tutusa tagata uma i le vaai a le Tulafono. E tutusa tagata uma, mai lava i le Ao Mamalu o le ta Malo seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu ma i latou e le i fananau mai o le Samoa. I le vaai a le Tulafono. E le tatau la ona taumafai le Matagaluega a Leoleo e afisi ma opo i latou e lagolagoina Tuilaepa ma le HRPP, ae fetataai ma fetosoai i le latou tiute fai, i latou latou te lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae aua foi ne i galo i le Matagaluega a Leoleo, e le o ni faiga pati tatou mea ia e fai. O le aia a le tagata Samoa. Le galuega lena ua i outou aao. E le o ni faiga pati si a tatou amio lea e limataitaiina ai la outou galuega fai. O la outou galuega fai mo Samoa atoa. Puleono i Salafai ma Tumua. Aiga i le Tai, le Vaa o Fonoti, Ituau ma Alataua, so o se tagata. Taitai o le ta atunuu, taitai faale-Ekalesia, tapuaiga i le Ao Mamalu o le Malo, le Sui Ao, Papalii lenei e talanoa atu ma le paia o Samoa potopoto, e tutusa tagata uma. Leai lava le tagata Samoa. E le o faiga pati si a tatou mea lea. Ae o i Samoa, lea o lo o mama ai le galuega fai a malu o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei. Ua fia polokiki le aualii. Ioe. Ai ua vaai mai le aualii i ituaiga polo ia e faaaoga e i latou i le Maota Fono o Samoa i le kiki atu kiki mai. Ua fia kiki polo foi lea o latou. Ua fia popo foi i latou i polo. Ua fia saposapo foi i latou i a latou polo. Fai le galuega na valaauina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Tautuana ma outou le taua o la outou galuega. Aisea lava Papalii ua taumafai se i momoli le mau ma aumai le Matagaluega a Leoleo Samoa e i le taeao liugalua lenei i le ta polokalame? Le mataupu o lo o faapena ona laualuga ma talanoa ai le ta atunuu i lenei tausaga atoa Samoa e, a ua le tasi i lau faafogafogaaga. Ua atulasi. Ua manino foi tulaga e pei ona i ai le tuuina atu o le molimau a le susuga ia Samuele Sua agai lava ia Lealailepule Rimoni Aiafi, na aafia ai ma maliu ai le atalii ia Tuuau. Ua manino foi i lau tapuai faafogafoga nisi o molimau na tutū ma agai atu le Matagaluega a Leoleo faailoa mea na vaaia i o latou mata i le mataupu lenei. Aemaise lava o le susuga ia Samuele Sua, leaga ua mapuna ae ai tulaga o le taupulepule e faaoo le maliu ma le oti i Minisita o le Kapeneta o le aso lenei. Ua mapuna ae foi tulaga e pei ona i ai le matautia o le soligatulafono i le aisa ma pauta faasaina i totonu o le ta atunuu. E ala e lenga tuualaga le ulupoo lea mai mai Melbourne sa i le tilotilo ma le matamata a le ta atunuu. Ioe. Le a le mea lea e tulai mai? Aisea na faafaigofie ai i le Matagaluega a Leoleo na latou taofia lokaina le susuga ia Papavaa ma le faletua? O le tufono ma le tuualaga i le la polokalame e tu manu ae le tu logologo ma le faananau ma faamanatu ia Samoa potopoto, omai tatou solotetee. Aisea ua le mafai ai e le Matagaluega a Leoleo i le taeao liugalua lenei ona tilotilo o lele ua faamaonia i lau tapuai faafogafoga Samoa e le faamatalaga a Auapaau Logoitino Filipo le Komesina o Leoleo e le i oo atu le faletua o Vaele ia te ia, la te le i talanoa. Aisea? Aisea ua le faatino ai le malosiaga o le Tulafono e taofia ma loka ai Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni i upu sa la lalafo i lea foi faletua, le nofo i alo, paia i aigalua, le itumalo ma le tapuaiga a Samoa potopoto. Na tau leagaina ai le tamaliiaga o lenei foi tamalii ua valaau i ai le Atua aemaise o le faletua ia Tupuola lele o lo o soifua, tilotilo mai ma matamata mai. Aisea? Aisea na le faataunuuina ai le galuega a leoleo ma ia tutusa tagata uma i le latou matafaioi le galuega fai? Samoa e le o E le o leoleo uma o lo o agai i ai le ta polokalame. Ae ona o le faatumutumuga i le Komesina o Leoleo o lo o i ai i le taeao liugalua lenei, le Sui Komesina, o i latou e tulalata atu i le saofaiga lea i leoleo sinia, fai fusipau, fai taai, po o le a lava. E mafua ai le tuufono ma le tuualaga. Aisea na le loka ai Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni? Ae loka Papavaa ma siona faletua. Le eseesega lava lea o lo o tau momoli atu e le ta polokalame i le taeao liugalua lenei Samoa. Aisea ua le faatinoina ai le galuega fai a leoleo i le mataupu Soa ma Sola, tuuaia ai Limoni Aiafi? Aisea? Pau lava le tali o lea e te faafofoga ma ou faalogologo, e le faamaonia molimau. O lo o tatala pea le faila ae le o faamaonia molimau. O ai nisi molimau? Po o le mea ea e mananao le Matagaluega o Leoleo ia i latou o lo o tagofia le mataupu lenei, se i omai ni tagata mai Afelika i Saute. Se i omai ni Lusia ma ni Ukraine, po o ni Isaraelu po o ni Palesitina, e omai e molimau i le mataupu lenei. Ua savavali atu molimau. A lea ua savavali atu. Molimau ola o le mataupu. O atu a tau tatala. Alo atu Samuelu ia ma le telefoni faamatamata i ai le aualii. O foliga o le atalii o Tuuau o le taavale. faamatala le taimi ma mea uma, le nofoaga. Ae tali, tali i le tulaga e pei ona aumai ai so latou lagona Samoa. A, e le faamaonia molimau. Aisea ua agai ai leoleo latou te saili pea Samuelu i le taeao liugalua lenei? Aisea foi ua tuufono ai ma tuuvalaau Tuilaepa, Lealailepule Rimoni, o i latou uma nei ia Samuelu, Samuelu, sau e alu i le ofisa o leoleo. Aisea? Aisea ua le faatino ai le galuega ina ia faia ma le faamaoni? Fai moliaga. Ave le mea e aumai ai le faaiuga ona faatoa iloa ai lea e sao le molimau a Samuelu pe sese foi le molimau a Samuelu. Le faamasinoga a le ta atunuu. Se ua le faatino ai. E ofo le loto. I tulaga lava e pei ona i ai le taumulimuli ma le matamata Samoa e ma lau tapuai faafogafoga i mataupu i le taeao liugalua lenei, e le itiiti. O le Samoa ea lea sa gapatia ai le soifua folau, lea, tapuaiga a Pulotu, talofa e. Talofa i le asaga ma le folauga a nai outou tuaa ma o tatou matua. O le a ea le mea ua tupu i lenei augatupulaga ma lenei senituli Samoa i le taeao? O ai ea nei tagata? Ua o latou manatu ifo ai e le gata e a leoleo latou te faatinoina le malosiaga o le Tulafono, ae a i latou foi ua o latou soli ia le Tulafono, e leai o la e i lalo i i le laina e muka ai, ae tu ae faapea i luga o latou. Aisea? Ua ou tapisa i lau tapuai faafogafoga Samoa i tulaga o le Matagaluega o Leoleo. Ona o faanoanoaga o le loto ma le mafaufau i lau tapuaiga. Le tapuaiga a Pulotu ma le taumulimuli a Papalii, leaga o lea e oo mai lava i le taeao liugalua lenei, o lo o tuualaga e molimolitai le feau, le mau ma le aveai. Sole! Ave sia tatou amio i le faamasinoga. Ave! Ave! Aisea kou te saga taofiofi ai? Ua manino le Tulafono. Ua manino ala o le Tulafono Samoa ai. O a ala o le Tulafono? Afai ua augatā le Matagaluega o Leoleo, e latou te faamaopoopoa tulaga o le mataupu ina ia molitai le Faamasinoga. Afai foi o lo latou taumafai e milomilo i auala sese, le mataupu ogaoga lenei Samoa e ma sese faamatalaga ma faamaumauga e tuuina atu i le Ofisa o lana Afioga le Loia Sili ma le Ofisa. Ona fesili loa lea o Papalii i le tamapaua a Elepoalago. Fea o i ai loia ua faamaopoopoina e le Komiti mo Samuelu Sua ma Molimau? Fea o i ai loia o lo o tulai mo le Afioga i alii Minisita ua agai i ai le taupulepule? E le o le taeao liugalua ea lenei, ma e le o le taimi ea lenei o outou. Tou te tulai mai ai e momoli le mataupu leaga o la e tautala mai ai le Tulafono. Private prosecution. A ua augatā le Matagaluega a Leoleo, a ua mumusu le Matagaluega a Leoleo i le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina ma le aufai fausipaau, le aufai taai, le aufai pine, o lo o aafia le mataupu lenei ma i latou uma i le taupulepulega e taofiofi mamau le mataupu lenei Samoa. O le fesili lena a le ta polokalame. Fea o i ai loia o i latou o lo o tulai ma le Komiti o lo o latou faamaopoopoina le puipuiga o Samuelu Sua i le taeao lenei ma molimau. Loia sa faapena ona tulai aua lava le puipuiga ma le faataunuuina ina ia oo i le Tulafono le mataupu o le taupulepule e faaoo le maliu ma le oti i le Afioga i Alii Minisita le Susuga i le Laaulialemalietoa aemaise foi le Afioga ia Olofiti Vaha. Fea o i ai? Aisea ua outou le tulai ai e faamaupopo loa tulaga o le mataupu ma tuusao i le faamasinoga? O lo outou taimi lenei. O lo outou taimi lenei te tulai mai ai. Leaga o le tuumumusu a Pulotu. E tatou te patipatia le aso 25 o Tesema e faamanatu ai le pepe o le Kerisimasi o le tausaga lenei. E faaae foi le folauga ma le asaga a Samoa potopoto i le 2024. O lo o tatou tau tapisa pea ma tuualaga i le mataupu lenei. Ua matuai fuli le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina ma i latou uma e aafia i le mataupu lenei. E faataligatuli. Pupuni o latou taliga. Pupuni o latou mata i le mataupu lenei. Mafua i se a? Le malosiaga lena o le Mafia Samoa. Ioe. Ae o le tuufesili a Papalii i le tamapaua ae le polago i le polokalame ma le aso lenei 25 lenei. Ioe, o Novema 2023. Fea o i ai le komiti o lo o latou faamaupopoina ma saili tupe aua lava le molimau ola a le susuga ia Samuele Sua ma molimau o tulai ua fia gagana i latou. Fea o i ai? E oo lava i afioga i Minisita ma Loia, pe afai e tulai mai e finauina le amiotonu, lea, lea o le avanoa lea. O lo o i outou aao i lo outou silafia ma lo outou valaauina, tulaga e mafai ai ona outou tulai. Leaga ua tagigā le tapuaiga a Samoa. O le upu tautino lea. Ua taligā le tapuaiga a Samoa potopoto ona o le mataupu lenei. Manino lelei tulaga e pei ona faamaonia ai le soligatulafono a Tuilaepa, Lealailepule Rimoni ma i latou uma sa o latou upu leagaina le faamasinoga a le ta atunuu. E le i ui i le Ofisa o Leoleo. A lea ua faailoa e le Pule Sili o Faamasinoga le Susuga i le Papalii. E le i ui i o. Ua foi a le upu tautino a na ui i o, e pei o le mataupu i le oti o Tuau ma le taupulepule e faaoo le maliu ia Laauli ma le Afioga ia Olo. Na tulai i latou e faatinoina le isi vaega o le Tulafono, tuusao a le Faamasinoga. O ala na o mea. O ala foi na e ao ona tatou uia i le taeao liugalua lenei Samoa, e momoli atu ai le lui a Papalii. E tuga ai e Papalii finagalo ma loto o le Komiti o lo o faamaopoopoina le puipuiga o Samuelu ma le mau a Samuelu, le molimau ola i afioga i loia. Faatasi ai ma loia o lo o tulai aua lava le finauina o le amiotonu ona o tulaga ua i ai le taupulepule e faaoo le maliu ma le oti i Minisita o le ta Kapeneta Samoa. Sole Sugae, tulai mai! tulai mai ona ia te outou le Tulafono, momoli ai le mataupu i le faamasinoga. O outou o toa. O le upu tautino lea. Aua ne i outou palaai i tulaga e pei ona aumai ai le mau a Tuilaepa, Lealailepule, Rimoni, aemaise le ulupo'o faafiapoko lea pese mai. Ioe, ioe. I Ausetalia, ma i latou uma. Ua latou faapea mai, a taunuu le mea lea i ai, ua pa tatua o mea nei. Ia i latou latou te molitaʻiina e faaaogaina ai lea vaega o le Tulafono e tuusao ai le mataupu i le Faamasinoga. O loia o lo o tulai ma faamaopoopoina le molimau ola a Samuelu i le taeao liugalua lenei. O i outou foi o lo o outou aafia i tulaga e pei ona saili tupe ai aua lava le faamaopoopoga o le puipuiga o Samuelu, le molimau ola i le taeao liugalua lenei. Le lui lena a le tamapaua ae le polago. Tulai mai, faatino, faataunuu le mataupu ma molitai le mataupu i lima o le faamasinoga. A umiumi ona toso le mataupu lenei Samoa, o le saga faafeala foi lea o mafatiaga e tulai mai i tatou. Ae i le tuumumusu a Pulotu ia Papalii i le tamapaua ae le polago a, ua agai ina toe 30 aso tatou taunuu le folauga. Le tatou malaga umi o lenei tausaga e faamanatuina le pepe o le Kerisimasi. E ao ona i ai se suiga o Samoa. Ua vesia le lotoifale o le tapuaiga a le atunuu i finagalo ma lagona eseese ona o le mataupu lenei. E mafuaaga lea Samoa e ua ou tautalagia ai lava le Matagaluega o Leoleo i le faaiuga o lenei foi vaiaso sa i lau tapuai faafogafoga. Le a le mea lea ua tulai mai e pei ona mafua ai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago i lau tapuai faafogafoga? Ua le gata ina sei le palaka, tu lelei le vae o le palagi. E le tu vae tasi, tu vae lua, toe tu i ai ma ona lima, taofi lelei le saosaoa o le taavale a le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Pulotu, a Filipo aemaise foi o lana Matagaluega. I le mataupu na momoli ai lana avea'i i le faatonuga agai atu i se tasi o leoleo sinia na manaomia tulai e faatino lana galuega. Tatalo atu i ai le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, sau! Sau e suesue lelei le molimau a Samuelu, pe moni nei mea o lea la fa... Na manao le ale le pule Rimoni i le alii lea o Samuelu e sau e faga. Faauma ma faalalo le afioga ia Olo. Sau se i suesue le mea lenei. Le mafuaaga lena. Ona ua manatu le Komesina o Leoleo o le ta atunuu Samoa, ua le logoa ia. Ia o le a logo pe afai e te amio valea. O le a logo oe pe afai o lea e malamalama le susuga ia Alii i lau faatinoina o le galuega, o oe o le faatumutumuga o le Matagaluega. E tulai e pei ona faatonufolau ai galuega fai a leoleo i lea tulaga agai i lea tulaga. Mafuaaga lena. 10 aso na tuuina atu e le Komesina agai i lea foi tamalii o le ta atunuu ma se tasi o tausala ua aafia le la galuega a le tali atu tofa soifua. Te vaai le malosiaga o lo o i le Komesina o Leoleo ma lana pule faaletatau i lenei foi malu o le atunuu. Le a le tala a le tamā laupaepae? Le susuga i le alii, le King Counsel, le loia, malaga atu i fafo e tu mo le susuga ia Lio. Tali, ke vaai atu e faavalevalea lau faatonuga, ae fai lava. Tuu! Faasolomuli i tua ou lagona ma ou manatu. Ae o le taua o le mataupu lenei Samoa, e le gata ua faatonu e le loia o lo o i ai tomai ma le malamalama i ala o le Tulafono, ae o le a faaauauina ona suesueina le anofale o le mataupu. Vaai le taua. O le a faaauauina le suesueina. Leaga o le mea taua lena. Lona uiga la, no sorry. Aua o le upu tautino lena. O la ua taumafai le Komesina ma i latou uma i se auala e say sorry ai. E faalalolalo, leai, tuu. No sorry i le taimi lenei. Suesue le mataupu. Faatino le mataupu. Leaga ua muliga tala o alo i tala o le Matagaluega ma mea o lo o tulai mai i le taeao liugalua lenei, i le tapuaiga i le faafofoga tapuai a Samoa potopoto. Le amiotonu lena o lea o lo o taumafai pea le tuufono ma le tuualaga e momoli ai le mau, le aveai ma le tuumumusu o Pulotu. Ioe. Tatou talia. Leaga o le upu tautino Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, ua e le lavatia. E oo foi ia Papalii i le tamapaua ae le polago, ona outou tofo ma o tatou tofo i mea mafu ma upu soso o lo o faapena ona aumai i auala faasosososo e faavaleaina ai le tapuaiga a le atunuu potopoto. Le upu tautino lena le mea lea e tupu i le Matagaluega o Leoleo. Momoli le faamalo le faafetai i lea foi leoleo o le ta atunuu, ia, le susuga ia Lio. E te toa, malo le finau, malo le faatoatoa. Tatou talia lupe o maunu i tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei. Leaga ua le tasi ua atulasi mea e tulai mai i le Matagaluega o Leoleo. E afisi isi, e milimili isi, e fusi isi ma sogi isi. Ioe, ae tusi le lima ma ita isi. Na valaauina outou e le Atua. Na filifilia outou e Samoa potopoto mai ona taitai, ina ia outou faatino le galuega i le moni, le tonu ma le amiotonu, i ala o le Tulafono. Na outou tulai ma outou tautō i luma o le Atua o Sapaota, e 100%. Lo outou soifua ma lo outou ola leoleo e o Samoa, tou te tulai mai aua lava le puipuiga o le saogalemu o le atunuu i ala o le Tulafono. O le aso Gafua alii Samoa e ma lau tapuai faafofoga o le a maua i ai ia tulaga o le apili, le faamasinoga sa o tatou talia e pei ona toe momoli ai e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai le faaiuga a le Faamasinoga, ia, i le va ma le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le faipule o Lepa aemaise foi le fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, le faipule o Faleata le 3. Ia, tulaga lava e pei ona faasalaina ai e le Palemene mamalu o le ta atunuu. Ua maea tulaga e pei ona felafoai ai finagalo o loia sa tulai. Ua faalogologo foi ma le totoa afioga i alii faamasino papae sa tagofia le mataupu i le Aso Tofi na se i mavae atu nei. Ae o le Aso Gafua o le ioega lena ma le talitonuga Samoa e, ia, o le a maua i ai le atoatoaga ma le faaiuga amiotonu o le mataupu ma le apili lenei. Ae o le ta polokalame tatou te le o mananao a mea ea e faasala nei taitai i le tausaga atoa. Aua! Ioe. Se o le fili o le tama o le maua. Ae ao ona faatino tiute. Ioe. Na faananau ai o la loto. Na taumafai ai i auala palapala ma le eleelea. Lea na ala ai ona tulai mai ma avea ma faipule o Lepa, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Lea na mafua ai foi ona tulai Lealailepule Rimoni Aiafi avea ma faipule o Faleata le 3. Leaga e le i i ai ni faiga palota laulii na faia. O auala palapala no la faatinoina. Le fili lena o le tama e maua. Tatou talia tulaga o le a oo i ai le faaiuga, le faaiuga e uma ai ma muta ai faaiuga a le Faamasinoga, le Faamasinoga Maualuga o le tatou, le Faamasinoga Apili i le Aso Gafua o lo o muamua mai ma le vaiaso Sa o lo o muamua mai. Ia ona lologo lea o lau tapuaiga Samoa e, ia i tulaga o le faaiuga o le Faamasinoga Apili lenei. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga i le taeao liugalua lenei, fai mai ua faasolomuli e le loia alio le faatonuga a le Komesina o Leoleo o le ta atunuu, Auapaau Logoitino Filipo ma le Matagaluega. Ae talie le tapuaiga a Pulotu ma lo latou faapea mai, A, na o mea mafuleaga e soso le faatinoina o le galuega a le Komesina o Leoleo. Faafetai Samoa, matala pea o maota o outou laoa ma outou maota i tulaga e pei ona i ai le tufono ma le tuualaga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago, faafetai, faafetai tele. Tatalo pea le auauna aua lava le soifua folau o oe le atunuu pele ua le gata i lau tapuaiga i fanua totonu o Aotearoa i Niu Sila nei, Ausetalia, Amerika po o fea lava le matavao o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai oe le Samoa. Tatai e le Atua lou soifua ma lou ola i le Sapati e muamua mai. Ia, aua ne i galo. Ua faavae lo ta atunuu i le mamalu o le Atua. Tatou o uma i le lotu taeao. Ioe. Po o fea lava le tovine, le fatafaitaulaga o lo o auala atu ai i ou tulivae ma ou tulivae, taua lava le tatou o e patipatia ma faafoi le viiga i le Atua o Sapaota. Faamanuia le Atua i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame i lenei aso. Ia faamanuia tele foi le Atua o Sapaota i le paia i le aiga Sa Levi, ia, ma ia saga utupupuina outou fofoga. Maua le mau, aua lava le upu folafola o le ola i le tapuai faafogafoga a Samoa potopoto i le Aso Sa o lo o muamua mai, aemaise foi, ia, o lenei aso i tulaga e pei ona faatinoina ai ma avea ma Sapati a nisi foi o Ekalesia. Alofagia e le Atua ia ola ma talaulau le fatu ua pau ifo i outou finagalo ma lou loto. Ia, le finagalo lena o le Atua. Lou au aiga i tafa e fia, faafetai. Faamanuia le Atua. O outou aao tuu mai i le ta polokalame o i latou e tufa atu le ta polokalame o i latou foi o lo o faapena ona fetuleni mai ma subscribe i le ta polokalame. Tasi lava le tatalo a Papalii, faamanuia le Atua. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Tautuana la ta gagana. O. O le toe upu lea o le ta polokalame, momoli atu le faafetai. Ae tautuana le taua o le ta gagana. E gagana e iloa ai oe ma au. E gagana e tumau ai pea o i taua lava o Samoa ua faavae i le mamalu o le Atua. Ka feiloai i na vaiaso sa o lo o mumu mai Samoa e mai le taimi nei, ia, mana le tapuaiga, mana le faafogafogaaga. Ola la outou auauna lenei o Papalii, Fio i vaa, Taula mo le lua, le Tamapoua, ae le pola. Alofa atu. Soifua. Ona o Iesu. Amene.